tardi, bon tardi, radio escuchanan di Bos di Boneiru. Esaki ta e programa di Mi Deporte 94.7. Aki na Bos di Boneiru nos ta ei. Awe ta djabièrnè, Dia Internashonal di Bulafó. Huntu ku mi den studio awe nos tin Boris tambe. Boris, komo bai? Boris ta ei. Un saludo pa Feliciano Piloto, pa Erika Mercera i tambe pa tur nos televidentes fiel oyentes nan tur ku ta sigui nos tur dia di djaluna pa djabièrnè aki na Bos di Boneiru. Shona nos tin deporte awe ta e gran dia ku nos tin ku kampionato di futbòl ta ranka sali na Boneiru. Un di e deportenan ku ta dominá aki na Boneiru sigur ta futbòl, Federashon di Futbòl di Boneiru. Un saludo pa Giano Puriey tambe, trahadornan incansabel di e kantor di FFB y tambe ta kon ta yama e otro su nomber trobe con tal pa henter e staff di hendenan na FFB aya trahando incansabel. Hambo pa Steven no, Steven Cecilia tambe ay ta ferfelu rumannan masha ferfelu mes. E gaitao. Pero e ta ei si pa Pedro Rodriguez tambe aya na FFB sigur sigur nan ta den sintonia tur dia nan ta scucha deporte di Bos di Boneiru. Esei ta sigur. Shownan, nos ta bay ranca sali. Nos tin un par di informacion awe di deporte tanto local como internacional. Ta cu ayera por ehempel nos a papia di nos a papia di e deporte di pickleball. No a bai buska mas aleu kon kiko e deporte aki ta enserá di dje. Tuma e un par di informashon ku ta bon pa mi kompartí tòg pa nos oyentesnan. Pasobra mi sa ku tin hende na Boneiru lo a puntra pickleball, Boneiru pickleball. Nan a bai afó nan a kue dos medaya. Pero ki ta pickleball? Wèl pickleball shonnan ta un deporte pa tur hende. Anto ora mi menshoná sierto edatnan di hendenan ku ta praktiká e deporte aki lo bo keda masha asombrá mes, no? Manera por ehèmpel e deporte aki ta un mishon di dos di un pareha, Robin i Dodi tabata na mishon pa a trese pickleball Boneiru. Anto nan a logra esaki tambe, nos por mira e resultadonan ku esaki a trese. Pickleball no ta un deporte. Pickleball ta un deporte di racket ke mes ta ali manera tennis nan asina, tennis, badminton, e tipo nan, un deporte den e direccion ey e ta, bo ta un geli cu racket y e ta un deporte cu ta creciendo rapidamente cu ta combina elementonan di tennis, badminton y tennis, manera mi a bisa bo. Di mesa, tennis di mesa, manera ping pong na ei tambe, ta ku racket bo ta hunga nan tambe. Asina ei. Mientras ku padel, un otro deporte di racket relativamente nobo, tin un otro mas tambe, padel. Tambo, tambe ta un di e deportenan paresido na e tipo di deportenan aki. Mientras ku padel, un otro deporte di racket relativamente nobo, ta ganando popularidat na Hulanda. Pickleball ta inkreibelmente popular na Merka tambe. E ta keda hungá tambe riba un nèt abou, pero riba un kancha muchu mas chikitu ku tènis, ku rèket lihé i un bala di plèstik ku buraku. Esaki ta hasié un deporte aksesibel popular. Men di esei ta parti di pickleball. Nos por duna bo mas informashon ku nos tin di pickleball. Pickleball kisas nan aki Boris nan aki tambe por bai praktiká e deporte aki. Feliciano nan aki tambe pasobra e ta pa hende grandi tambe no. Manera nos a bisa bo na tur edat, ke men tur edat, spesialmente pasobra e ta priorisá téknika i táktika riba forsa puro. Robin, ku ta un di e personanan ku ta hopi gustá ku e deporte aki ku kier a introdusí esaki na Boneiru, ta proba ku por hunga e deporte bon te den edatnan avansá. Ta parse ku tin un korelashon fuerte entre pickleball i Envejecimiento. Esa es, amo, mi amigo Ibis Rosa, ta un deporte pa bon aki, pickleball. E ta e envejecimiento saludabel. For di kuminsamentu di e siglo aki, e explorador di National Geographic, Dan Buettner, a bin ta studiando varios zona blou. Regionnan rònt mundu kaminda hende ta biba signifikantemente mas largu. E no bisa mi ku ta pa motibu di pickleball e nan ta biba mas largu si. E úniko zona blou na Merka ta Loma Linda, California i pickleball ta parse di hunga un ròl den esaki. Anto mi a bisa bo ke men di si bo ke biba mas largu kuminsá praktiká pickleball pasobra sientífikonan ta bisa kinana ku praktikando pickleball Bo por biba mas largu. Nos wak kiko mas nan ta bisa di pickleball. E deporte no solamente ta yuda adultonan di edat keda aktivo diariamente, pero tambe ta kontribuí na konekshon sosial i ta prohibé nifikashon i disfrute. E kancha di wega relativamente chikitu ta permití mas interakshon miéntras ta hunga, hasiendo esaki un deporte hopi sosial. Dody ta bisa, E por imaginá fásilmente kon pickleball ta engrandesé e benestar i disfrute di hendenan na Linda Loma, Linda Loma na California, pasobra nan mes ta eksperensiá esaki. Awor, esei ta haya for na nos wak kon el a wòrdu introdusí na Boneiru. Nan ta bisa, Introdukshon na Boneiru Ta tempu ku nan por a bia pa Boneiru atrobe, Robin a trese henter un maleta yen di ekipo di pickleball. E kos grandi di pickleball ta ku kontrali na otro deportenan di racket, e ta hopi pagabel i por hunga kasi tur kaminda. Robin ta bisa, Tanten ku bo tin un superfisie liso i duru. Bo por instalá e liñanan bo mes i e nèt ta lora. Un solo kancha di tènis. Por asta pas ku kuater kancha di pickleball, un uso efisientemente di espasio. Esaki ta hasié un deporte adekuá pa Boneiru, kaminda hopi hende ta lucha ku peso, pero na tur hende, pero no tur hende por paga un miembresia di gym karu. Ke men di si bo no por paga gym shona bai praktiká e deporte di pickleball, asina bo ta mantené bo peso tambe. Abou. Nos no por contesta telefon awor aki. Yama nos aki rato na via di studio. Nos ta combersa e ora ey. Pickleball ta hopi mas barata cu otro deportenan di racket y e ta y e ta tambe un bon ehercicio pa curpa completo. Dody ta bisa. P'esei e i Robin a traha intensivamente pa pone hende riba e isla entusiasmá tokante e deporte. Danki na Robin, kende a keda nombrá embahador mundial dor di Federashon Internashonal di Pickleball na 2020 i kordinadó di aktividat Carlos Briceño, Jong Bonaire a introdusí e deporte komo un aktividat despues di skol. Asina nan ta trese e deporte. Pronto adultonan tambe tabata entusiasmá pa hunga e anochi di pickleball ta habri pa organisá. Pickleball awor tambe ta forma parti di e siman deportivo anual organisá pa Indebon. Ya bo sa anto shownan. Wak laga mi mira, laga mi mira. Laga mi mira kinan ta bisa destinashon blou i zona blou. Nan entusiasmo ta kontagioso i e deporte a konosé un kresementu enorme na Boneiru. Awor tin un asosiashon ofisial di pickleball ku ta organisá torneonan regularmente i awor tin 75 miembro sin inkluí tur hungadó invitá. Desafortunadamente ainda ta prinsipalmente merikanonan, hulandesnan i europeonan. Ta haña e seshon di pickleball. Mi soño ku Mandy Robin su soño ta ku kada residente na Boneiru, spesialmente esnan riba tende edat, no, sinkuenta aña, sinkuenta aña, hende muhé i esnan ménos fèt haña e chèns di hunga un bala, hunga un bala, Dody ta bisa. Lamentablemente, aktualmente tin muchu poko kancha disponibel riba e isla pa ekspandé e deporte muchu mas. Ojalá hendenan korekto lo mira e benefisionan di pickleball i mas kancha lo bira disponibel pronto. Esei ta loke ku nan ta trese pa ku pickleball aki na Boneiru, un deporte ku hende grandi tambe por praktik'é, hendenan ku peso tambe por praktik'é. Si bo no por bai gym, manera nan mes ta bisa den nan komunikado, si bo no por bai gym, bai praktiká pickleball, pickleball, anto bo ta baha di peso. Manera. Ey, Boris, bo mira bo barika bira un tiki rondoi. Bo mester bai bai hunga pickleball, ya bo ta ba e hasi barika plat plat bek atrobe. Asina ei, con tal pickleball hasi su entrada na Boneiru, anto riba un bon forma tambe, no? Asina ei. Nos wak kiko mas nos tin pa bo di pa loke ta trata deporte awe. Deportenan ta skars na Boneiru, no? Pero awe ta dia interesante. Ku na Boneiru kiko tin awe? Kiko tin? Awe nos tin Kampeonato ta ranka sali we shownan. Awe ta e prome partido pa loke ta trata kampeonato di FFB. Sunan ku tin komentarionan riba nos riba nos riba nos kampeonato di Federashon di Futbòl di Boneiru. Nos liñanan ta abri web, bo por yama mira kon bo ta mira e kampeonato ta bai desaroyá aña aki. Dies ekipo nos tin ta partisipá awe, dos ekiponan grandi, dos ekiponan di futbòl ku ta habri e kampeonato awe ta Arriba Peru i tambe ekipo di Juventus ta abri e kampeonato awe for di ocho or na Stadion Antonio Trinidad. Bo por bai disfruta di e wega aki. Ora bon, Bos di Boneiru no tin live streaming por lo pronto. Nos ta trahando riba e parti si pa nos ranka sali. Mi por bisa kiko ta pasando tambe, dikon e so hopi hende ta manda kos pa nos. Bo sa no, Boris? Sí, boso ta pasa e wega, nos ta e mira. Ayer a maya uno di un señora no, ma mi mi kier a tene mi curason rato, pasobra el a papia asina convincente cu mi, oh el a duna mi gana di bay bay pasa wega awe, pero ta tene tin cu tene cuenta cu hopi cos, o no Boris? Sí, a mester tene cuenta cu hopi cos. El a bisa mi di cu mi yunan a bay biba Hulanda, anto el mi yunan ta yama mi, nan di cu mi, Mami, mami, corda manda e link pa nos wak futbol, bon, pa nos wak wega y bala. Ya, nos, pronto, pronto nos tin, nos ta cuminsa pasa e weganan pronto, keda pendiente p'esey. Mi ta splika un ratu, aki ratu over di e parti di kon nos no ta ranka sali di mesora ku e kampionato ku e transmishonnan. Pasobra tin par di kos ku nos tin ku organisá, nos tin ku prepará promé, anto no ta bai asina fásil pa bo hasi el'e. Sí, manera mi bisa bo awe ta riba Peru, Juventus. Nos ban wak kiko e dos ekiponan aki tin. Nos tur e dos ekiponan aki nos a mira. Nan listanan di hungadornan, kambionan di hungadornan ku nan a haña i awe nochi ta un bon momentu pa nos bai wak ku nan ta bai profilá riba e kancha aya na Stadion Antonio Trinidad. E wega ta programá pa kuminsá ocho or djanochi ariba Peru kontra Juventus, inisio di nos kampionato. Anto un otro. Torneo tambe ku ta ta drei, tambe ta sigui drei awe, tambe nos ta bay papia un tiki di dje. Ta e torneo di Liga Bala Bala organisá pa e programa di deporte aki, Mi Deporte 94.7, dediká na nos kolega, nos dos koleganan Wòti Sandobal Cristobal Emerenciana ku no ta huntu ku nos mas. Nos tonga pa Kopa Wòti anto tambe Kopa Ryan Frans. Tur dos tabata nos koleganan. Nos bisa ku tabata ta esunnan promé den e programa di deporte aki i ku semper hasi un bon trabou i nos ta ei pa sigui ku e deporte tambe pa nan. I Liga Bala Bala ta kontinuá mañan kuartu pa shete na vèlt di ATC. Liga Bala Bala ta sigui kaminda ku den e parti aki di Liga Bala Bala nos tin ku e weganan ku tin programá riba. E skema ta Hopbon kontra Deportivo, Deportivo kontra Hopbon kuartu pa seis, kuartu pa shete mañan. Bo por ta ei fe trempan i nana, bo mester mesa tin un bar ku kushina tambe bon prepará. Nos tin e di dos wega ta bai entre e kampionnan di e ultimo torneo ku tabata di Rincon Vets. Ka kumpli 20 aña, Rincon Vest ta bai topa Terra Terra United ku ta e ultimo kampion di e torneo di 50 plus ku tabata tin. Mañana nan dos ta topa otro i e di tres wega, shonnan, e di tres wega sumamente interesante pa esunnan ku no a wak e tim di dama ainda move. Team di dama di United Girls ta bai topa Champs. Champs ka kabi bin di nan biahe for di. Hermana Isla of di nos nos tin yamada nos tin yamada nos bai pa e yamada aki yamada felis atardi bo ta den aire. Randy bon tardi felis weekend pa bo nos bel scucha nan tur. Kon ta bai kon ta bai awe campeonato ta cuminsa. Si awe na cuminsa avisa mi a yama pa mi felicita tur e gainan e gainan tur ka bini den Flamingo nan ta welcome bon bini den Flamingo no plus te bon welcome den mi ekipo. Cierto como mes laga mi sa bo con bo bo mes ta bay wak e campeonato ta bay desaroya aña aki mirando cuanto schuifmento cu tabata tin di hungadornan djaki pa aya cu tur eseynan. Bon, hopi movicion tin pero cu ta lali e campeonato tin a cuminsa pero no nada straño pa mi semper Flamengo ta ekipo riba su mes bon hungador pero oki nan opta pa bin un tactica otro di Boneiru mes. Ta di wak kon e ta kuminsá. Enton kua e táktika ei ta? Konta nos oyentenan, kiko e táktika ei ta? Abo komo fanátiko di Flamingo, kiko ta e táktika? Bo ama Flamingo, mi bo sa kiko e táktika ta. Mi ta dja seka, dja seka si. Ami ta bon fanátiko di Flamingo mi ta, pero ta hugador di nos mes di Boneiru e ta bon si. Ke mi a nan skohe pa hunga kis hugador di Boneiru mes. Ya, nan ta welkom den ekipo Flamingo. Nan ta welkom, oné? Komo komo fanátiko e asuntu di wak ekipo hungadónan di Boneiru mes bai den e ekiponan grandi buska no to no kualke hungadó, hungadónan grandi pa bini. Kon abo ta mira e desaroyo pa Boneiru? Bon, no pa nada kontra koe ami a ye bon so bon e futbòl su nivel a subi bon dame bon ami a siña wak futbòl na Boneiru sigur sigur. Paso tempu ku Iventa bini koe hopi hende ta reklamá pero tòg mi ta hañ'é bon si stadion ta yena yen yen. Sin haña bo el ami ta hañ'é hopi bon si. Pasobra e futbòl ta subi hopi alto i amas sin ta wak futbòl. Bon, awe awe ta Juventus ariba Peru? Bon, ami a bai ku Juventus. Bo ta bai ku Juventus? Sí. Ok, bon, danki. Bon, tur kos bon. Sí. Bon, ya, Pacheco Rafaela ta bai ku Juventus awe nochi. Bon ya mi por comprende si paso antes ora nan ta tin Flamingo nan ta hopi lidia cu Juventus tambe den su gloria. Si nee. Si manera nos ta bisa bo e parti di Liga Bala Bala si United Girls ta topa Champs. Champs a cabi bin for di un vakantie chikito ey cu nan tabata tin for di den exterior. Ke men a yega tur ku tim pa nan bai batayá kontra e tim di damas, tim di damas United Girls mañan, e di tres wega. Ke men di si bo no a wak e tim di dama move kontra e timnan di sinkuenta plus, mi ta invitá bo wak pa bo ta ei na ATC. Bin wak e damasnan move, pasobra ta kos serio e damasnan ki ta. Bo a wak e damasnan Boris? Argetom. Nan ta nan ta move mes e muchanan di Alexi Blooming, United Girls ei. Tremendo nan ta move. Nan ta bon posishoná riba e tabla di posishon tambe. Lei wak ku mi pon e tabla pa mi kompartié el ku bosnan. Lei wak mi ta tin e tabla di kon e situashon ta den momentunan aki. Pero kon tal nos tin. Champs ku Rincon Vest tambe Deportivo ta riba e tabla. E mucha muhernan segun mi nan ta na di kuater lugar riba e tabla si mi no ta erá riba e tabla di posishon. Nan a gana un wega ta sigur ku mi sa i nan ta moviendo bon den e torneo. Nan ta moviendo hopi bon den e torneo di Liga Bala Bala sigur sigur. E ultimo wega dia ku tabata tin e ultimo wega di e liga bala bala ku tabata den den kumsamentu di regata e nan no hunga pasobra nan tabata liber segun e skema ke mañan si nan ta e bek den gran forma pa enfrenta ekipo di Champs bo tres wega den liga bala bala mañan sigur sigur esei nos tin pa abo biniendo bek riba e parti di loke nos ta. Nos a papia awor ei over di transmision. Over di transmision mi ta bai splika un par di kos pa nos komprendé. Mi ta haña a yega tempu ku na Boneiru, esaki ta konta pa tur deporte no, e ta konta pa tur deporte i den e kaso aki mi ta skohe futbòl na e momentunan aki pasobra nos ta hopi lidiá ku futbòl, FFB, ku tur eseinan. A yega tempu ku nos mester kuminsá traha un tiki mas programá anto ku tempu tur kos na tempu promé. Pa años òf pa semper na den e parti di futbòl e otro deportenan tambe bo no tin un fecha ku bo sa ki dia e un kampionato ta kuminsá. Tur aña bo no tin un idea ki dia kampionato ta kuminsá. Manera na otro paisnan pafó, bo sa ku bo bai Google bo por sa La Liga efe awoki bo bai Google bo sa ki na ki temporada La Liga ta kuminsá. Ta asina ta Boris? Bo bai na diferente den otro paisnan ke mem nan tin un programa di nan kampionato ku bo por bia bo sa ki temporada e wega balanan ta kuminsá. Na Boneiru pa semper Tabata, ta y ta asina cu ora campeonato caba, bo no tin un fecha fiha ki dia campeonato ta cuminsa, pasobra nos no ta traha, nos ta traha momentopname, n'e momento ey. E ta bon, pasobra por tabatin cu tene cuenta cu diferente aspecto, pero e no ta bon pa bo desaroyo si. Den caso aki mi ta bisa p'e parti di media. Dicon? Hopi hende ta bin, nan ta desea pa mira mira e weganan di Boneiru, tantu na Boneiru, Kòrsou, Aruba, Hulanda, esunnan ku ta biba mas leu den eksterior, ta desea di mira e weganan di Boneiru. Pero pa un radio, den e kaso aki, si bo no sa ki dia presis un kampeonato ta kuminsá, e ta stroba, e ta e ta stroba kon pa bo programá. Pa bo pasa e tipo di weganan aki. Ta dos siman a sali un skema, ta dos siman pasá ta tin un skema sali ku ta bira bisa bo mesora tal fecha kampeonato a kuminsá. Pa bo transmití e weganan nan ta mará na bo mester di propaganda, ke men bo mester di komersiantenan ku ta kere den e e proyekto pa nan bai guera ku bo pa ku e proyekto i pa bo por planifiká. Kòrda bon, nos tin por lo ménos tres kámara, tin bia kuater kámara ku bo mester hende pa traha na kámara. Bo mester wak kon nan tempu ta. Bo tin ku hende pa nara. Bo tin ku wak, den e kaso aki nos tin por lo ménos dos kolega ta ta nara, un di tres, den e kaso di Ryan Marta tambe ta un sesron ku ta nara i komentarista i bo tin hende ku tin ku traha tras di e Kanopinan i tambe hende ku tin ku sinta na studio tambe pa e kosnan por kana bon. Anto, si bo ke trese un bon produkto riba mesa, bo e ta eksigí ku si e kendenan aki bo tin ku ya, nos ta hasiel e boluntario pero tin un vergoeding, un rekompensashon pa e parti ei i e transmishon ta kostoso. Ta asina ta, Boris? Bo ta papia ku Boris, o Boris nan kisas o ta nan ta karga ekipo, nan ta karga kosnan bai. Anto, si nos sa, laga nos pone standaard. Yega FFB den e kaso aki, planifiká pa añosnan òf un par di aña adelantá ku e kampionatonan. Ku por ehèmpel bo ta bisa den luna di sèptèmber òf ougùstùs manera mester ta, Tal fecha den luna di augustus tur e añanan ku ta bini aki la mi stel voor un tres pa kuater aña ku ta bin kampionato ta kuminsá tal fecha. Esei ta duna bo espasio ku bo por traha adelantá, prepará pa bo por bai kubri e partinan aki, vooral e parti di media no. Mi ta spera ku tur hende ta komprondé kiko nos ta trese dilanti. Esei ta bira mas fásil pa bo programá i traha. Kòrda bon, radio no ta drumi warda ki ora abo ta bin ku bo aktividat pa e bisa ta bai kubié. Radio tin otro aktividatnan tambe ku nan ta brinka den nan programanan ku nan tin ku kumpli kuné, ku tin ku ta bai dilanti di esun ku ta bini. Anto si bo sin un fecha ku bo sa lunasnan delantá, Ku tal fecha tur kos ta kuminsá, anterior e ta bira mas fásil pa bo por programá sinta ku tur hende enbolbí. Enbolbí mi ta referí na hendenan ku tin ku traha na kámara ku tur e kunai, ku nan tambe por traha nan programanan, prepará nan programanan, prepará nan nan skema, hinka nan kosnan den otro pa asina bo por konta ku nan na e momentonan ku bo mester di nan. Kemey esei ta e motibu ku ta binifiká ku e no ta fásil pa bo kuminsá, si no bo tin bai hasi kosnan medioke, kare di kabai aki bo ta yega, kisas ken no por a yega, bo no tin sufisiente kámara, anto e produkto ku bo ta bai trese den aire no ta e produkto ku komo radio bo ke ofresé na bo klientenan i tampoko no ta loke ku e fanátikonan kisas na kas. Tampoko lo a deseá. So mesun kos ku bo ta bisa, e e, bon transmishon, mesun kos nan ta bisa bo tambe, hombo, e kos ta ta malu, kiko, tur eseinan tambe. Anto nos ta trata na evitá esei i nos ta trata trankil, stap pa stap, keda pendiente pasobra ta yega e momento ku nos lo kuminsá live stream e weganan. Laga nos hasi e parti di nos, anto ora nos kabe hasi e parti di nos, nos ta anunsiá ki dia ta kuminsá transmití e partidonan di futbòl. Tin par di aspekto mas ku bo tin ku tene kuenta kuné tambe, no? Kòrda bon, awor aki futbòl internashonal òf futbòl en general rònt mundu, e parti di media tambe bira basta ferfelu pa ku e organisadornan tambe. I mi ta komprondé di nan parti mes tambe. E parti derecho ku tur e partinan ku ta un ròl den esei. Ke men. Shonnan, ta esei ta e motibu ku Bos di Boneiru a no a ta bai kuminsá transmití e weganan, pasobra nos tin ku prepará nos mes basá riba e skema ku nos a haña i tambe kon nos ta bai kubri e gastunan ku ta mará na dje pa nos por hasi e transmishon pa rònt mundu mira. En todo kaso nos ke invitá tur fanátikonan di futbòl, fanátikonan di Juventus, Fanaticonan di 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 Arriba Peru! Mi nomber ta skibi den Arriba Peru ainda, bo hende Boris. Ah, mi nomber ta skibi den Arriba Peru ainda. Anto nos ta invita tur fanaticonan di Arriba Peru tambe bai Stadion Antonio Trinidad awe bai apoya bosnan ekipo. Anto no ta paso no tin live streaming bo ta keda sin bai wak futbol. Ku live streaming of sin live streaming bai wak e weganan. Mirele den un manera ku bo presensia den stadion, gosando di e e kampionato, bo presensia bo ta bira bo kontribushon tambe pa engrandesé futbòl na Boneiru i tambe ora bo a paga pa e drenta, bo sèn no ta wòrdu tirá afó na kos, e ta wòrdu usá pa un bon kousa. Komo fanátiko di Ariba Peru, ora bo yena stadion, Esun di Juventus, di tur ekiponan ora bo yena stadion, bo ta yuda nan den nan parti di reseta ku nan tin ku haña i pa asina sigui invertí den nan ekipo pa krese futbòl na Boneiru. Esei ami por bisa riba e parti aki shonnan, ke men di tur hende ta kontentu ku futbòl ta bai kuminsá na Boneiru. Nos liñanan ta abrí si hendenan ku ke yama. Alipio awey, Alipio ta tembla p'esei e no ta yama. Pasobra ku vento ston awey, anto fe ora di dia habri, ya e ta kuminsá tembla kaba. E ta kuminsá tembla, anto pasobra e tin un bai wata kiko tin awe ku Arriba Peru. Ken ta e direktor tékniko di Arriba Peru tambe? Bo tende Boris, ken ta e direktor tékniko di Arriba Peru? Nan tin un director tecnico na cosa. Bo tende ta ken nan ta? Bo no sa? No, no, mi no so a, mi bo no tende nada. Ken men di ora ei ta bai stadion pa bo mira ta ken ta e director tecnico di Arriba Peru. Asina ei. I mas nos tin como noticia. Noticia tambe tin tur cos preparando pa e parti di seleccion di Boneiru tambe cu tin cu biaha den careda di otro siman nei. Pa ku kompromisonan ku e selekshon di Boneiru tin, nos no haña e nòmber di e hungadornan ku ta wòrdu yamá pa selekshon. Kua ta esunnan ku ta bin for di Hulanda i kua ta esunnan ku ta di Boneiru ku nan huntu ku esunnan di Hulanda ku ta bai e preparashon pa nan dos weganan. Asina e ta ashonnan. Nos a papia un tiki di futbòl awe, di pickleball. Kòrda mañan nos tin Liga Bala Bala. Acudi na ATC y bo mester bo presencia tambe na veld di ATC apoyando 50 Plus ke team di dama tambe cu ta participa lo ta hopi bon pa nos pasobra bo contribucion atrobe ta pa un bon causa den e parti aki tambe. Lo ta grei cu lo mo bin cu un pregunta wak, un pregunta di futbol wak cu nos ta sende candela wak, comprende? Un cos mas tambe cu lo ta bon toch cu e ta ta den mi mente no, parti di apertura di carnaval, mi carnaval di futbol no. Ta bon pa FFB, wanneer bisa ora bo tin e prome wega di campeonato asina aki, bo tin un desfile, algo asina, tur ekiponan, un ke men di invitacion, algo asi, algo fiestin rondó di dje. Asina i start bo kampeonato. Si kampeonato ta drei start un tiki manera flou. Bo ta haña ku ei Boris? Si, si. E mester tin un ambiente su tras. Kòrda bo, nos kritika no ta pa kibra kos no, e ta konstruktivo. Wanneer bo bisa un banda wee den stadion, e tur e teamnan uniform i broma ku nan uniformnan nobo, bo ta mira E muchanan den desfile kana drenta stadion ku brass band ku ko diskurso di presidente di FFB. Bon, presidente ta ei? Presidente di FFB ta ei rumannan? E mester ta ei si. Ota vice presidente ta ei awe. Mester tin un diskurso asina no, na hasi kos interesante. No laga warda ta ora ke weganan bira mas ku mas kayente, ken ta riba, esunnan ku ta sigui pa playoff di seis, ato te ora ei ta kuminsá hasi kos rondó di futbòl pa trese hende stadion. Ose start fe kuminsamentu no. Asina ei. Sonan, nos ta drenta den wikènt, sonan ban rustig, ban trankil den e fin di siman aki, bishitá e aktividatnan di deporte ku tin. I djaluna nos ta bin bek pa sigui papia of sigui informa bo ku mas notisia di deporte. Nos ta keda te aki awe, te mañan ku Dios su poder. Tres galiña pa dies dòler. Nos ta den fin di aña shownan. Kumpra bo tres galiñanan. Buska bo tres galiñanan. Bestel bo tres galiñanan na Punta Blanco Chicken Farm. Pasobra den fin di aña bo sa ta hopi kala hopi galiña yená, galiña na fòrno, tur bo ta haña. Anto bo mester galiña no. Anto hendenan ku tin bon galiña, galiña masha grandi mes ta. Hendenan di Punta Blanco Chicken Farm. Nan number di telefòn ta shete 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 sinkuenta diesdos. Nan ta keda na Punta Blanco number 90, ke men bai buska bo galiñanan aya na Punta Blanco for di djaluna te ku djadumingu dies or di mainta pa diesdos or di merdia nan ta habri of trai merdia ora bo bafa e trabou tambe bo por bai dos or pa mitar di kuater bai buska bo galiñanan. Ora bo nos tin ku sostené nos produktonan lokal di Punta Blanco Chicken Farm ta un di nan. I si bo no sa unda Punta Blanco 90 ta keda no ta problema, ta kore bo ta kore bai. Mirando ku nos ta den e parti di fin di aña, anto fin di aña para ke ta e kos ku ta hala mas atenshon ta vuurwerk shownan. Vuurwerk, anto nos sa ku tin hopi hende ta gusta buta shownan di vuurwerk, anto e miyon shownan di vuurwerk ta di Rey Fireworks. Awor aki ta e momento, si bo ke tin bo shownan di vuurwerk den december, tur esei, awor aki ta e momento pa bo tuma kontakto ku Rey, pasobra shete siman delantá bo mester tuma kontakto ku Rey pa e por drecha tur e papelnan, pidi e pèrmitnan, atendé ku tur e parti di safe tambe, di parti seguridat, ku tur eseinan, bo tin ku yama Rey trempan pa e por handle tur esakinan. Su number di telefòn ta 785 9360, 795 03 70. Esei ta e dos numbernan ku bo ta haña Rey di Rey Fireworks. Bo tuma kontakto kuné shownan ku ora bon. Den su ora ke ta den e programa aki semper ta bin ke preguntanan ku bo por gana un 25 dòler na vuurwerk tambe, un voucher pa bo bai haña bo vuurwerknan pa e muchanan. Den fin di aña. Tuma kontakto ku Rey pa bo shownan di vuurwerk i no lubidá si e dianan aki bo ta tende den bisindarionan rònt di nos islanan aki bugudum bugudum bam! No ta guera tin, ta Rey ta tira show di vuurwerk. Flamingo Heavy Equipment di Robbie Soliano i tambe Willy. Nan ta ei pa ofresé bo bintikuater ora di dia for di shetor di mainta te den oranan lat djanochi di djaluna pa djadumingu servisio pa chupa berput. Nan ta chupa bo berput pa bo. Sinti ki Ai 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 hasi kos limpi limpi pa bo. Tuma kontakto ku hendenan di Flamingo Heavy Equipment. Nan number di telefòn ta 786 25 55, 785 3703. 700 6479 Tuma kontakto ku nan pa asina bo bai bo limpia bo berput. Nos ta drentando den temporada di awaseru tambe ke men di tin biaha si e berput no ta bon. E ta yena ku awa masha lié mes, anto hendenan ku por chup'el e hasié limpi pa bo, ta hendenan di Flamingo Heavy Equipment. Nan tin servisio di laba bakinan grandi, tambe nan ta duna servisio di loader, bobcat, vacuum, nan tin truck di backhoe, bulldozer, ke mes bo tin tereno pa limpia, kunuku pa rosa, pa planta. Tuma kontakto ku Flamingo Heavy Equipment. iFix Technology. Ora ke mi tin mester papia hopi di iFix Technology. Pasobra bo sa kaba, iFix Technology ta keda na hanchi Ambuana, n'e lugá. No aden lugá, pero pafó dje lugá, eifó asina ei. Bo ta haña hanchi, bo ta haña iFix Technology. Nan ta drecha tur tipo di telefòn pa bo. Nan tin marka di telefòn i tambe nan tin iPad. Nan ta tur esaki nan tin. Nan tin hopi asesorio pa bende tambe di telefòn aya na iFix Technology. Tambe bo tin nan number di telefòn ta 786 33 33. Ora bo yama i nan bo ta haña un stèm dushi fini asina ke esei ta stèm di Sophie i bo ta haña esun di Diego tambe. Nan tin un sonrisa riba nan kara, nan ta duna bo e servisio ku bo meresé aya na iFix Technology. Mister Sweeper di Jerry Frans, un poko di Jerry Frans a bai bari pista no pa raketa la e koi keda limpi limpi. Pista di aterisahe. Asina i Mister Sweeper ta ofresé bo mashin di bari kaya. Nan ta limpia sofa. Si bo tin un sofa na kas i bo sa esunnan di felpa nan asina ei, anto bo stof ta bai den dje ku tur e konan asina ei. Tin bia jus ta plama, kuminda plama den sofa ku tur eseinan. Yama Mister Sweeper mesora pasobra nan ta laba bo sofa limpi limpi pa bo. Nan tin tap, nan ta laba tapei tambe. Nan ta laba tapijt, stoel, nan ta laba kliko. Mira ki bo kliko ta ole stinki ruman. Yama Mister Sweeper mesora, e ta bin laba bo kliko pa bo no. E keda ole dushi dushi pa raketo. Tambe nan ta nan tin nan ta laba bentana di glas. Nan ta onderhoud e veld di yerbanan artifisial tambe. Manera esun di di Antonio Trinidad ta bon bon barí awe pa Mister Sweeper. P'e promé partido di futbòl awe nochi di FFB. Nan ta limpia ofisinanan tambe ke mende bo por tuma kontakto ku nan na number di telefòn shete sero sero, sero nuebe, sinkuenta i tres si bo ke limpia bo ofisina. Nan tin kaploeg pa limpia kantu di kaminda, nan tin mashin di kolkezuiger, tambe nan ta limpia outo, tur kos Ene nan di Mister Sweeper ki ta hasi, nan ta keda na Kaya Pos di Amor number 22. Obersi Group, shonnan. Obersi Group ta situá riba Kaya Grandi. Nan number telefòn ta 717 8741. Nan ta ofresé bo tur tipo di kopia tambe si bo kier pone potretnan riba A4, A3, whatever ku bo ke. Na Obersi Group nan ta hasi esaki pa bo tambe. Tambe nan tin, nan ta vergroot bo mapa di kas. Bo tin kualke proyekto asina, anto e ta riba un mapa chikitu, bo nan nan ta vergroot e pa bo riba un mapa di kas i tambe nan ta plastifiseer bo mapa di kas tambe. Obersi ta ofresé bo diferente kosnan ku abo tin mester, ta pasa bo tin ku pasa serka nan na Kaya Grandi 72 òf yama nan na number di telefòn 717. 8741. Rocargo Services Boneiru, aki ta trata di karga rumannan. Ku bo tin karga ku tin ku bin for di eksterior, ta un kaminda bo tin ku akudí. Bo tin ku bai ser kendenan ku ta atendé ku e kosnan di un manera responsabel i tambe profeshonal. Anto esaki ta hendenan di Rocargo Services Boneiru. Nan ta keda na kaya Industria number 12. Number di telefòn ta shete ocho, no, shete unu shete, seis sinku sero dos. Bai serka hennan, bo ta haña Robichi Cruz, bo ta haña diferente hende pa duna bo, yuda bo einan. Nan ta zòrg pa bo karga nan bin Boneiru dirèkt. Nan di kuenta di kon ta pasa keda pegá akinan, mester warda un otro barku, no, mester atendé ku esaki, no. Nan ta atendé kosnan nètjes, responsabel, ku bo karga ta yega Boneiru dirèkt ku hendenan di Rocargo Service ses. Un saludo pa Micho Boekhouder, mi hòmber di mil kampaña aya na Rocargo Service. Ora di kome, rumannan, ta un kaminda bo tin ku bai kome den mèrdia, ruman. E mihó kaminda pa bo kome kumindanan saludabel ku ta bon pa bo salú. Ta na Omira bo tin ku bai. Seka Omar ku Lupita nan aki bo tin ku bai. Einan nan ta ofresé bo kumindanan delisioso, diferente platonan tin. Anto awe nan ta ofresé bo, e e, ata esun kion, mitar galiña den fòrnu. Nan tin baka stobá tambe i nambe nan tin mochi. Nan tin mochi tambe awe. Gristelchi laman afó, e e, steak di wea. E mira ke e awe e menu ta basta grandi hom. Pa ripará si Boris. Nan mira ke ta hopi koe nan ki tin weno. No mene, nan tin kabes ku higra tambe rumannan. Kabe, a mira tur e platonan ki ta dushi, tur e platonan ki ta saludabel. Tur bo ta haña nan sea ku aros blanku, aros moro, nan tin batata fresku asá, batata fresku alá sea su so òf ku spinashi, berdura herebé òf salada bèrdè. Tambe tin galiña ku pòrchòp i lomito tambe. Awe esei ta e kumindanan vas ku nan tin tur dia ora ku bo ta bai kome na Omira pa bo kis. Pa pa entrega di kuminda tambe nan tin e parti aki no. Nan ta deliver kuminda tambe, bo ta yama number telefòn 796 28 26. Bo por yama e fewoki pasobra si na trabou nan ta laga bo sali bai buska bo kuminda di merdia, bo ta yama 796 28 26. Anto nan ta trese bo kuminda pa bo te na trabou òf te na kaminda ku bo ta. Pero un kos si, bo tin ku kubri e gastunan di delivery. Mientras tantu bo ta paga e kuminda tambe ku bo ke kome awe. Esei ta na Omira shonnan. Kere mi. Mi tin hopi ratu ta kome na Omira. Boris tambe ta kome na Omira. Please, wak nos kara, pasobra nos a wak e den spil, nos mes ta mira ku nos a bira un dia mas yong. Peters Restauration Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete, seis kuater, 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rápidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter, mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Korona. Si bo mester tambe chup pa bo tirenan, yama Gami libremente na 520 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita 5D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795, 49, 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrna di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omeras ta bende bo for di shetori mainta, pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na 780 28 80. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Mac Enterprises situá na Kaya Monseñor Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portapot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 717 38 45 òf 717 38 48, tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa por traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger i Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin e Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta mashá gustá. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, sparkplug, platina, condenser y punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidrolico y nan ta representante di e tremendo zeta cu yama Valvoline. Loteria Pavo Real caminda semper bay bo ta un ganador. Bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou. Mi ta recomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon y Playa. Dies kantor di number rond Boneiru y ke mesun amabilidad ki e mesun smaak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real, pa bo por tank trankil, pump station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu, tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock. Di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh! Masha hopi kos mes. Nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zeven desk, tayó, bestek, grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine, Flamingo parti rent. Kria bon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kria Bon. No lubida nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i berdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, 22, 78. Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Ba cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Cruz. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Pastechi and more pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno einan e ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Colo Berde tin e mihó variashon di pastechi y Johnny Cake nan ku ta keda prepará e momento ei bo dilanti. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidié bra bra brum brum, bo ta kla. Pastechi kòs na beef. Tin karni ham keshi. Pastechi karkó, pastechi piska, he e. Johnny Cake i seafood, Johnny Cake i karkó, Johnny Cake ku rookworst. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidié bra bra brum brum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitar i ocho di mainta i riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimps. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta Pastechi and More! Nan ta di bra bra vrum vrum. Goedoring Curiels Bank Bonaire ta lansa un proseso fásil i grátis pa remplasá bo tarheta di débito òf krédito ku ta deteriorá. Bo por hasi esaki via MCB Mobile Banking app, contact center òf bishitá personalmente un branch. Bo tarheta bieu ta keda aktivo durante e proseso i e nobo lo aktivá ora bo risibié. E kampaña ta dura te ku 28 di febrüari 2026. Asina MCB por sigui garantisá bo siguridat i servisio di konfiansa. Pa mas informashon yama 715 5520 òf bishitá mcbbonaire punt com. Meinta media, atardi anochi, tur caminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru i Antia ta sostene e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio aki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. Oyente bon tardi bon bini den otro edicion di Tras Noticia pa awe djabierne shete di november un abrazo y un sunchi duro mi ta manda pa mi ruman muhe mayor e unico na bida ainda cu awe haci 91 aña e ta sprinchi sprinchi ainda. Bo ta bin ku bolo. No, te te demasiado do. No, bo tin recompensé. No, bo tin ku. No, bo ke bin ku no kobré. Sabe bo? No, no. Mi ta manda un brasa dushi, dushi, dushi p'e. 91 aña ta hopi hom. Nos ta yega bo ta kere. Bon, ya, si nos kuida. Si, no? Bo yega den buurt ei. Si, awe, awe nos papia over di un deporte di Pickleball, ku ta hendenan grandi, nan mayoria hende grandi ta ta hasi e tipo di deporte aki. Ta kon aki ta pickleball yu? Komo ne un racket asina, sta li tennis asina, un racket bo ta dal ato si bo no por bai gym, bai baha peso, ato si bo tin edat tambe ta net bon bo tene bo cupa den move. Ah ok, bo. Pickleball, bo ta bai hib'é akinan? No, e tei kaba na Boneiru. Ok, ok, ok. E grupo, nan a bai hasta Merka bai partisipá, nan a gana dos medaya. Ke men di, nos por wak un chèns i bai praktiká pickleball ora bo bon futbòl skò bala mas. Bo ta pone e e dos videonan kla? Pasobra nos a pidi eigenlijk Elvis Soliano pa el a bini ku su yu muhé pa nos a duna tòg un tiki rekonosementu i laga e jefrou rekordá Ocho aña e ta tin di sinku aña pasá ku Tete Sun ka manda e mensahe yama danki na tur ku a lucha pa tene bo pek abrí e tempu ei i a pidi tambe pa esun pa sigui lucha pa tene bo pek abrí paso kisas un dia e mes lo por tin haña trabou einan. Tabata leuk pa mi a laga hendenan kòrd'é si nos lo pas'é si el si e yega e mes ta nos ta papia kuné si no mas pero den programa mi por ser'é kuné. Pero di hopi ku e papia. Djabièrnè, lòs e kachete, tene, bo por abi, abi e fe awor numa. Nos ta tin henter e diskushon riba fugi, no, no fugitivo, diskushon riba supsidio den Eilandsraad ku entre otro a di fugitivo, fugikubo a hala atenshon. Loke si mas extraño bo sa, Renny, ta e korant boneriano. Boneriano no ta laga un muska pasa ku nan no ta relatá i trese e notisia e notisia komo notisia. Mas sinti falta di e notisia ei den Boneriano. M'a mira riba si ku nan no ta kere a meskla e parti anke ku ta media, bo tin ku informá bo komunidat di ke se trata. Anto ta riba Facebook mi mes a bai ripará ku nan a saka un henter un relato. Ma si ta boy a sak'é Esei ta boy, boy a, esei si a sigu a sali awe, no? Esei si si a sali awe den Monreal. Si, anto e, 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 ya, nos a bisa boy. Como fugi, e ta representa como fugi. Pero nan tin un comision tambe cu ta traha den na Si, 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 nan tin trahador, nan tin un, un junta di, di supervision, Raad van Toezicht. Dus ta un organisacion serio. Bo sa di cua mi, mi ta papia riba dje? Mi sa cu Israel ta na Boneiru. Hopi aña pasá mi a yega na 77 Boneiru i mi tabata koresponsal di Amigu i di Tele Kòrsou. Anto mi ta masha bon amigu ku Herbert Cecilia, Bubu. Bubu Bubu Martins. Anto nos a kuminsá un programa ku yama Aki Boneiru. Mi ta filma kuart di ora tur siman. Anto en bèrdat un tipo manera herensia. Nos a traha bintiseis programa. Nos ta bai Kòrsou, so Herbert ta tin na su kas, e ta tin un studio chikitu aki, osea pa despues Kabuya, Kabuka, Kabuki, bisiña Bakuki. Anto nos ta hiba e e kos di Tele Kòrsou, anto anochi lat, ya te mardugá nos ta sinta edit pa e kos sali siguiente dia. Pa i Boy tambe ta yuda nos, otro momento dado mi Boy Ta tin mucho mas conocimento cu mi di cultura. Ma purba, pero un aña mi ta tin na Boneiru ta kere ki mi sa di cultura profundo di Boneiru. Dus Herbert a siña mi un tiki, nos a saca por ehempel henter un cortamento di maishi y simadan na cunucu di Jean Paul Winklaar na caminda di subi Carpata e banda si. Nos ta tin tio di Regina Janga tambe nos a bay compra cooks, ta cooks su fam ta? Nos ta tin dos cooks. Bo ta un ku nan ta biba banda di kunuku di Pachi Ruby, Ruby, da dos pos ei. Ora bo pasa dos pos, ta tin kunuku di Pachi Ruby, ta tin un kom, esei ta Kompa Kan, sorry. No a chevisa. Abo tampoco conoce nan di Rincon? No, Ok, no. Di Rincon, pero. Ok, dus mi lanta na Kòrsou, mi lanta na Kòrsou, mi yega na Boneiru ku diesocho aña, na aña nobenta. Ah, bo, ok, ok. Bo ami ta tin Regina, ta tin e e kai bara pariba di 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 Stanislaus School, el a kit'é oki. Dus, en todo caso, nos ta traha nos programanan, dus Boy a tum'é ke mi mi sa ki Boy su esfuerso tabata ta. Ami konosé Boy, bon ya, Boy pa hopi rato mi konosé Boy, Boy su yunan ta praktikamente mi aktu primunan. Ok. Sí, anto Semper mi conoce Boy como un hende cu ta hopi lidia den historia. Sí, sí. Busca historia, sinta combersa cu hende. Sí, hopi pasenshi. Sí, hopi pasenshi mes. E ta bien comico tambe. Sí, sí, sí. Hende masha comico mes tambe. A mi ta gusta e tin biaha, e ta, e ta, e ta kinipi den politica awe. El a kinipi tur hende. Sí, sí, pero no, pero a mi no, Jopi si no, defunto Jopi no, defunto Jopi ta su amigu intimo. Intimo, pero E otro nan si e ta el a kinipi, sí. yega di kinipi Jopi tambe, sí. Sí, sí, ah, El a yega di kinipi Jopi tambe, anto Boy aki tabata semper ku bo ta ta mira entusiasmo ku e tabata den, un hende ku gusta kana den naturalesa. Tambe, sí. Sí, e ta pone tayernan. I bai cana den naturalesa, splica hende nan. Sí, i conta historia di Bonaire. No, en todo caso, nan ta haciendo bon trabou i vooral loke nan ta yama historia inmaterial. Dus ta di boca pa boca. No ta cos skibí. Ta loke hende grandi cont'é, tin cu e ta skibié, e ta cu tum'é como e berdad dje hende, aunke kisas. Si mi no ta ra e programa di herencia cuminsa cu e ta acerca hendenan cu yega ochenta aña. 70. 70 aña anto bai ariba Sí. e ta invita nan den programa sinta combersa. Tin hende nan di Cu ku ta no- haciele na radio prome. Sí, tin hende nan a bisa mi hermano, si no bai programa mi bai, so tur ku bai despues Sí, 70 ta sí, muri. sí, ta tin e tendencia e temporada pero no ta asina. No, no, claro Mi ta ku no. kere ta bon si ke la bai si, pasobra pasobra kisas si e no haciele Anto nos lo perde hopi material ku tabata den e historia. Pero kon tur es, e parti di supsidio, mi ta papia riba Fugo i Kubo espesífikamente, pero ora mi a mira e reakshonnan, mi a bisa, ya, atrobe hendenan no ta papia, nos pais, nos demokrasia no ta libertat so. Demokrasia su esensia ta libertat, si, pero un libertat mará na regla i leinan ku nos mes a palabrá ku otro. Pa no, pa e por funciona. Sí, pa e funciona. Pasobra si mi no trae e afspraak cu bo, cu nos ta core riba man drechi cu auto, si nos ta liber pa core con cu nos Sí. ke, mi ta kere cu tin basta desgracia. Sí, wak, mi ta kere ley, no, mi ta, hopi bia ta bisa, e ley wordo, un ley ta wordo traha pa na momento cu ami cu bo no ta comprende otro, Tin un, tin un caminda cu ta cu ta pone, regle pa nos. ta regle pa nos. Sí, So, Bo bisa, si, nos por kore, ami ta disi mi ta kore kinan, pero mi ta anochi ta kore bandanan. Sí. Of kon ku, si no tin peliger, no tin peliger. Ja, ta bes bes Ta ora ku e peliger presentá, ta bisa, oke, bon, nos ta ban. Kon lei ta regle kos. Kon lei ta regle. Sí, pero mi a konta un chiste antes, semper Kòrsou ku Ruba ta tira chiste riba otro i Boneiru ku Kòrsou ku Ruba. Pero tempu ku Ruba no ta konosé twee bans, ta di dos ban. Anto e Rubiano a bin Kòrsou, el a subi riba esun grandi ku ta bai brùg ei. Un gai di kuné, Tene kos aki bròder, bo ta koriendo riba e banda robes di kaya. El a saka su kabes for i di, Ban ami so, masha hopi hende. Loke e ta kore riba e banda robes, ku e tur e outonan ei ke ta andando robes, un tenta robes. Su punto di bista, no? E di, Ami so no, masha hopi ta kore riba banda robes. Pero en todo kaso, E ley ta ei p'esei, berdad? Anto ri mi ta kere ta bon ta p'esei loke mi a hasi riba Facebook pa i dikon pasobra mi a traha un aña kasi ku e e subsidie verordening dor ku nos USIBO a wòrdu aserká pa yuda piska bon pa duna nan tambe un man kon oke. Anto e ley ta masha kla. I mi bisa esei riba den mi Facebook pero e ley ta asina fácil pa bo sigui ku e tin tur e pasonan ku bo tin sigui dje i kon bo ta yega na subsidio etcetera etcetera. Eigenlijk e ley ta traha pa e echo ku gobièrnu tin tareanan ku nan ta yama na primario ke mes no ta hasi anto e ta besteed e uit òf e ta e ta duna un e ta e ta bisa laga un fundashon òf un otro instansia hasié. Mi duna un ehèmpel ku e sushi. Ku e sushi ta tarea di gobièrnu. Den e kas di gobièrnu no usa supsidio, el a usa lanta un kompania, anto e ta kumpra e servisio ku e kompania ta hasi serka dje. E ta bis'é, Tende, si bo limpia kaya pa mi, mi ta paga bo tantu. Ya, anto e otro banda el a bini ku un un lei kaminda ta pone un tarifa ku e kompania ei. Dikon? Pasobra komo ku ta su tarea, e tin ku kuida pueblo, e por laga e e kompania kobra bo manera ke. So si e kompania kobra bo streng streng pa e gana plaka, Bo no ta paga dieskuater dòler. Bo ta paga kisas sinkuenta dòler pa luna. Awa, koriente. Anto e gobièrnu ta tèmpre bisa tene bo no ta ei pa gana sèn, bo ta ei pa duna e servisio, pero bo tin mag pone un tiki riba dje pa bo krea bo fondo, bo reserva, pa baña bo mashin daña, bo tin ku kumpra nobo, bo trùk a daña, bo tin ku kumpra. Esei ta tur e kos. E otronan Ta subsidio. Ya? Den e caso aki di cultura, subsidio. Den e caso di museo, subsidio. Oyente bo ta liña. Feliz fin di siman. Pa bo tambe. Aha. Ya corente ta ei den ta bon pa mi por haci. Mi ta bel den deporte pero mi no a chens. Mi a bel mi sa e programa por caba mucho trempan. Ah, el a caba trempan? Si, si. Of taba drenta laat? No, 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 no. Bo ta pensa cu Rubiano cu a coge riba. Si. Por caba caba trempan. Si, lo cual, si, lo cual cu ta pasa cu ayera mi a mira un partido di futbol. So, no semper ora cu e partido ta cuminsa, dos hungador di cada partido ta bin cerca e ref, e linesman nan. Si, e capitannan. Anto, si, anto nan ta tira e moneda cua banda cua nan ke, e banda, ke banda ya. Anto ora cu nan a caba tira esey. Di mes nan tin ku entregá kada un di nan e bandera ku nan ta bin kuné. Korekto. Sí. Anto nèt nan a bira bai e lijnsman a dal man tene un di e hungadónan. E di kuné ku mi sa e ta prohibí, bo tin, e di kuné, mas tende kla kla, e di kuné e hungadó e renchi bo tin kit'é. Renchi na orea? No, na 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 su man. Ah, na su man. Te. Awor mi sa renchi sa ku ta e koi ta prohibí pa si bo tin un bal bo no tin mag di renchi na un man. Bon, loke ku mi por bisa bo ta ku semper bo no por tin kadena, bo no por tin renchi na orea, ni renchi di dede, ni oloshi, nada di e kos. Riba vèlt. Si. Mi ta kòrda den pasado ta tin hende ku tin renchi, renchi kasamentu na nan dede ku no ta sali. Adorna bo ta tape. Nan ta lora un tape rond di dje, pasobra e ta konta pa renchi orea tambe. E ta warba no? Si, e por ta, e por, e por hasi bo mes daño tambe. Bo mes tambe, pero e por warba tambe, bo dal wende ku renchi. Si, anto, ya. E ta regla. Tin, si, tin un regla, e ta, anto awendia nan ta evaluá tambe, pasobra tin hende ku ta kore ku kadena tambe na nan garganta. Tin tur eseinan, ya, mi no, mi por bisa bo ku e por ta e árbitro, e linesman ei lo a mira ku e renchi ei no ta adekuá pa Sí, e por ta ta. tin. E por, por ejemplo, E por tin e punta riba dje, Sí. ku tur eseinan. Si e tur renchi rondó, Sí, por ejemplo, esaki ta ya. kisas Kisas nan ta laga di tolerá. ku dal un tape riba dje Sí, òf e nan sí. ta mira ku e no ta un peliger. Sí, sí. Esei No. por bisa. Pero e ta regla, esei ta su pregunta. Sí, sí, tin un regla ke bo no por tin material, metal Na na bo bo kurpa. kurpa. Na bo kurpa, oké. Dus mi ta spera ku bo e meneer a komprondé esei. E ta bon, ke men pero e ta atento pa bo wak. Sí, sí, el a para mira detaye. Sí, sí, el a wak Sí. hopi importante. E ta bini bek, en bèrdat e supsidio regla ta masha simpel, ma ka e bisa esun di tarea, di dos e ta bisa. Entregá bo petishon promé ku aprel, anto e petishon e ta e ta pone un lista ki bo tin ku kompañá kuné, bo statutonan, bo plan, bo begroting, kiko bo ta hasi etsetera, i tambe ki personal bo tin den servisio bla bla bla. E ta bai e kos ta bai pa e e e direktorado i nan tin dos o tres ámtenar ta sinta evalu'é wak ku tur kos ta klòp. Si e kos no ta klòp, esei tambe mi ke hinka den kabes di ámtenarnan ku ta skucha. E idea no ta pa stroba hende, e idea ta pa bo yud'é pa e kos se sosodé pasobra ta un trabou e ta bai hasi. Entonces, si el a faya den un kos, bo ta yam'é, bis'é mester pone aki, pone ayá, drecha aki, drecha ayá, asina. Mi ta ke pensa wanneer mi ta bai mesora tempu ku nochi tabata den fundashon di stadion. Sí. Mi ta por ta e tempe ta ta otro for di loke. Ta tin subsidio. Nos mes mester a. Mester mester a. Si, nos mes mester a buska sènter. Mester nos ta pone e propaganda riba muraya. Esei tabata Nos ta traña, nos ta traña sèn si den e sentido di pago di e lusnan. Mi sigur mi ta kòrda malu. Si, si, e temporada di kosto di koriente ta hopi altu pasobra ta alogén tabata ta. Korekto, si, si. Pero, dus, pero e fondonan nos tabata kohe for di entrada. Bo tin ku kita e reseta pa e klupnan, nan tin nan ta haña un sierto parti, sobra parti bisa ku ta 10% mi ta di kòrda. Pero e fundashon ei dje temporada e gobièrnu dje temporada ei no ta tene kuenta kuné òf? E trobe loke nos ta haña ta esei no. Nos ta haña e lusnan pagá, nan ta nan ta kubri e gastu di e lusnan, pero mantenshon di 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 no nos ta riba riba presupuesto pa haña sinkuenta mil ni nada. Mi ta kòrda di nos a renobá. Kisas den un tempu djawor aki si e ta posibel. Por si, no, e pero bo tin ku traha un otro, bo no ta haña zorgcontract. Bo bo por haña un subsidie si, pero no komo zorg ku pa bo ta hasi un tarea di gobierno. So gobierno su tarea no ta un stadion tampoco. No, pasobra awor e stadion ta kai bou di instituto di Indebon. Indebon, ayo ta otro. Anto Indebon ta haña riba su presupuesto un sèn pa e mantene e stadion. Pero no ke ta haña un pa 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 eksplotá e stadion. So nos ta yama Stichting Beheer en Exploitatie Sportterrein. Beheer di wet mantené, explotatie di gana sèn kuné. Dus traha sèn kuné, eksplot'é. Sòru bo gana sèn. Anto en bèrdat tabata tin diskushon si entrada ta bou òf e ta kubri bo gastunan ora pa bo kambia dak bo no tin e sèn. Anto ki nos haña tempu i nos haña supsidio èkstra di Brièchi, esei ta duna bo sèn pa bo. Awor ke nos pone e fundashon di stadion i e fundashon di Fihu. Fuhikubo. Fuhikubo. Pasobra e ku no, bo tin tendensia di bisa fuhikibo. Fuhikubo. E kultura. Si. E ku ta para pa kultura. Kultura. Fundashon Historia. Ta dos fundashon diferente. Si, i pasobra nan meta ta otro tambe no. Si. Pasobra ta ku ke kultura ke deporte. Mi meta, mi meta tabata ta mantené, manehá i eksplotá terenonan deportivo. No stadion so, eigenlijk tur tereno. Tur tereno. E fundashon di, e fundashon dje tempu. Stadion, si. Esei e ta yama. Esun di Boy su meta ta, òf Fuhikubo su meta ta akumulá Cuida, verzamel, es decir, acumula materialnan, sorry, herencianan inmaterial, cosnan cu bo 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 ta mira, historia oral, buki, tambe nan por haci. Dus nan tin un archivo cu ta esey, traha pelicula, esaki ta. Ah no, esaki esaki ta yama su, ay ta mi ta mi yu mi ruman muhe. Lami tende, lami dun'e pabien si lie lie. Un happy birthday p'e. A por tata bola ke manda pa nos tambe no. Cortico, alo. Alo, Cortico, Ivy, pabien, mi ta, mi ta na radio, mi por sigui papia, pabien m'a duna bo radio, hopi aña mas di bida. Mi ta na radio, tur cos bon. Ok. Ayo, ayo. Ayo. Si. Si. Dus nan tin otro meta. Anto e meta si gobierno reconoce, gobierno por duna un zorgcontract. Mira Piscabon hay un zorgcontract. Ta cua mas den Terramar hay un zorgcontract. Fundacion Alzheimer un zorgcontract. Sa cua mas ta tey sinta, ta tin un cantidad di fundacion cu ta sinta ta hay un zorgcontract. E zorgcontract ta mara na condicionnan y kico nan tin cu haci. Anto gobierno tin hopi control riba dje, no solamente ora e entregue. Pero e tin ku duna, nan ta yama e halfjaarlijkse rapportage. Mitar aña ke ta e tin e sèn, e tin ku raportá na gobièrnu kon e ta usando e sèn. Kon e ta usando e sèn. Anto. Juist. Entonces ora e gobièrnu por bai pa bisa tene, bo no ta usando e sèn. Bo no ta usando e sèn. Anto awor ke segun mi tin un prosedura ku si bo no usa e sèn, e sèn tin bin bèk. I es mas, si ku mi ta kibuká hasta si si bo hasié malu nan por kobra bo. Nan por kobra bo bèk. Si bo tene bo malu malu usá sea abo paga mi mi sèn bèk. Dus e ora ku e aprel a drenta, yüli gobièrnu tin ku reakshoná. Dos manera, e ta reakshoná por eskrito, mi a duna bo òf mi no a duna bo. Ora e si bisa bo no a duna bo e tin ku pone e motibunan. Si e keda sin reakshoná, lei ta konsider'é komo un negashon, dus nò. E ora ei dieskuater dia bo tin komo fundashon pa bo bai den si obheshon serka Eilandsraad, no serka gobièrnu mas. Anto Eilandsraad e ora ei ta skucha abo, bo bezwaar, e ta e tin mag di skucha e diputado pa puntra e diputado dikon, anto dentro di tres luna Eilandsraad tin ku duna un veredikto. Anto den e kas aki el a skucha diputado, el a skucha. E trahadónan so nan a manda e bezwaar si, sorry, e fundashonnan. Pero e e desishon ku el a tuma el a bisa el a bai kontra di oumenta. Pero no a trata e bezwaar. El a bisa solamente el a bai kontra e amienda di di di. Pero nan no a trata e bezwaar. No, nan a trat'é. Oye di otro alia. No, chi Randy, un bon tardi. Bon tardi. Bon tardi. Bo sa kiko si ta duel mi nochi? No, no laga nada duel bo. No, ku bo sa ku pueblo ta duna sierto personanan. Mi no ta menta nomber. No, no mester. No, mi di mester di menta nomber, pasobra ora ku mi ta papia, mi ta papia den bo kara. Ya. E ta dun'é sierto konfiansanan, sierto podernan anochi, anto nan ta malusá di e podernan. Asta mi ta puntra abo ku Renny si mi ta robes, mi ta pidi bosonan yuda mi. Asta mi ta hala mi palabra atras tambe. Pasobra mi ta bisa asina ki, wak kuantu sèn tin riba presupuesto di Boneiru ku Hulanda ta manda pa nos. Si mi ta robes. Si, no no usa e palabra asina. E Hulanda ta manera bo ta un hende ku ta kana pidi limosna riba kaya. Ta bo sèn ku bo No, no, ata palabra. Mi ke pa bo bisa si nochi kuantu sèn Boneiru ta manda Hulanda. Mi a bisa varios bes, si ku mi ta yega kasi shen ochenta mion, si mi kuenter bes, si ku mi kasi 260 mion. Ok. Anto nan ta manda bek un, un, un i, kon mi bisa, un i mei. Dus kasi nan ta manda bek 340 mion of 350 mion en partí den dos kos. Unu ta pa paga e gastunan di e gobièrnu su tareanan, gobièrnu di Hulanda, Kinan ta, prizòn, polis, enseñansa, hospital, eseinan ta di seguro di hospital, eseinan ta gastunan ku gobièrnu hulandes tin riba e isla, e ta paga nan ku for di nos sèn ku nos manda, plus e ta pone serka dje. E otro sèn ku e ta manda nan ta me vrije uitkering, e ta manda un sèn, e ta bisa gobièrnu di Boneiru, ata un montante ki bo ta guz'é manera bo ke, anto e di otro ta nan ta me Kompensashonnan spesial, pa duna un ehèmpel, pa bo kumpra den mesora, ker a traha un bibliotek, mester pone un bibliotek nobo, nan ta manda un tantu sèn pa traha un bibliotek nobo. Bo ke traha un, drecha un skol nobo, nan ta manda tantu sèn pa bo drecha un skol, pero esei bo tin ku usa e sèn p'e koi. Korekto. Ya, ok. Mi ta bai di akuerdo ku bo, pero mi ta puntra abo ku Randy. Kon boso mes ta? E ta hasi algu ku ta bon pa e pueblo? E ta, no ta ku ni bon òf malu, e ta asina reglá den nos nos konstitushon. Ora ku na 2010 nos a bai ku otro, nos a bai, nos a kasa ku otro, laga mi pone pa bo komprendé asina ei, a palabrá kiko Boneiru ta hasi, kiko Hulanda ta hasi i kon e sènnan ta wòrdu repartí. A palabrá ku belastingnan di Boneiru Ku eksepshon di grondbelasting, erfpacht, esun di outo, anto e kosnan ku bo ta paga leges ora bo bai saka un papel aki, ta keda Boneiru, pero sobrá belasting, manera di belasting riba bo salario, vastgoedbelasting, invoerrechten di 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 ora bo paga drenta trese kos Boneiru, akseins riba gasolin, tur a palabrá ku esenan ta bai Hulanda, ta palabrashon. Ok, mi ta masha masha contento cu bo ta bisa locualnan cu ta tumando lugar y cu locualnan cu e mandatarionan ke pueblo pone. na mando pa nan kumpli kuné. Korekto, ta palabra shon. Pero un kos sí ta sinti mi duele, kòrda bon, un pueblo ta duna bo e mandato pa bo bay goberná na su fabor. Sigur, sigur. Ku na su fabor. Awor kiko ta pasa? Bo ta bini Bo ta bini, laat mi bisa ku sèn di e pueblo bo ta bin hasi negoshi, traha paselchi pa bo bronan. Anto bo, ami ta mira e koe frankamente, ami ta kere mi ta mir'é. Kaminda nan ku ora ku hendenan aki ta papia ku ami sin ta kere. Pasobra ami no ta kere pa motibu ku laga nos bisa ku pueblo a pone be nan pa bo goberná p'e pueblo, no pa bo goberná pa bo bronan. Laga mi purba splika bo esei, bo ta skucha ora na radio i si ka otro kliente ke yama nan tambe por yama? Awel, si, si, bon, pa mi no tin problema. E kohe pastechi mi ta bai splika bo. Wak, un gobièrnu ta haña tantu sèn, e tin e tin un plan di trabou, i kada tras di kada plan e ta pone e fondonan ke mester. Awor, ban duna un ehèmpel, e fondonan ta pa drecha kaya Gobernador Debrot, ku ta kosta, mi ta duna un ehèmpel atrobe, e ta kosta kuater miyon. Si bo tin un bon gobernashon e e gobièrnu no por yama anochi bisa tene ki bini bin traha e kaya aki mi tin kuater miyon pa bo. No, e tin ku publiká ku e ta bai drecha e kaya, anto e ta bisa ku ta kosta kuater miyon, e ta bisa tur hende ku ta kere ku nan por traha kaya, Por inscribí y bisa cuanto nan ta cobra gobierno pa traha e caya Gobernador de Bota. Tanto kilometer, e ta e ta pone pintura, un caminda pa tur hende mira cu e caya mester tin asfalt, e mester tin trottoir banden, e mester tin afloop, anyway tur loke e caya mester. Renny tin un compania, Nochi tin un compania, Ibi tin un compania. Nos no sa di otro. Tin kaminda si ku nan ta un ke wega chatiga pero bira lage un rato. Renny ta bai bisa, ami por traha e kaminda pa tres miyon. Nochi ta bai ta bisa e por traha pa sinku miyon i mi ta bisa mi por traha pa tres punto sinku miyon. Gobierno a laga kaba su hendenan eksperto konta ta kuantu e kaminda e por kosta. Ban bisa ku el a pone kuater miyon. Ta nifiká Renny ta kai afó. Entonces rei ta sinku miyon, no? Si rei ta kai afó, so ta muchu hopi. Ibi ta kai afó, so ibi ta tres miyon. Nochi ta añe, so nochi ta pegá e kuater miyon, ta tres punto sinku. N ta pastechi, e ta eerlijk, e ta abrí, tur hende a mir'é. Ke men un tin mester duna pastechi. Awor, por sosodé si, ku ami ku Rei ta traha un plan, bisa tende aki, mi ta bai haltu, abo bai abou, Ken ku añe nos ta partié, enton e otro bia nos ta bolta. Enton esei tambe no tin mag. Pero pa bo prueba esei ta masha difícil. Difícil mes. Pero no a chita resa un punto dilanti awor e laga bisa e kuater miyon bo ta presupuesté. Sí. Anto bo ta bai Eilandsraad kuné. Awor si bo yega bisa na Eilandsraad bo tin presupuestá kuater miyon. Sí. Pa drecha caminda gobernador. Ta transparente tur hende a tende. Sí, corecto. Ke me a habri caminda. Pa ken cu ta. Esun cu ta bin, nan ta bay concentra riba e direccion di e cuater miyon. Corecto, sí. Anto kisas por ta ta tres miyon. Corecto, sí, sí. Esey tambe ta e. Pero bo ta bay pone nunca E kuater mion espesífiko pa kaya. Bo ta bisa kuater mion pa drecha kaya. Pa drecha kaya. Bo ta menta inda kua. Bo ta menta no, pero den, den hopi bia den Eilandsraad bo ta haña e preguntanan ku ta bini, kua ta e kayanan ku nan ta bai traha riba dje? Ah, esei si. Anto pa tur e kayanan ei tin sinku mion disponibel. Si. Anto e tabata un sinta pùzel uit, ya, kuantu kaya mi ta kue. Pero e ta bai bèrdat, nan ta pone nunka tal, tin proyekto si spesífiko. Bo a bisa, nan a bisa ki dia ei, por ehèmpel, 450 mil pa kumpra un tereno na Santa Clara. Na Santa Clara. Esei si tur hende sa ku ta p'esei e ta bai. P'esei nan ta yam'é den fondo di invershon. Nan di tin kuater miyon pa kumpra Mentor. Bia pasá ta ta dos miyon pa kumpra Fontein. Pero esei ta gobièrnu ta kumpra. Awor ta gobièrnu bai kumpra. Anto ora gobièrnu tin esensia e ke bendé un dia, meskos bo ta bende bo kas, bo por bendé ku preis skondí, bisa mi ta bende preis, anto warda ken ta trese mihó preis pa bo ta bai kuné, òf den bo kabes bo tin kaba tantu mihó, anto bo ta wak kua ta yega mas serka. Dus loke Ibi ta bisa ku e di pasech, sí, bèrdat e ta tabata, ta. kisas sosodé ainda, p'esei ta dependé kon bo ta organisá bo gobièrnu pa mas sera e burakunan. Bo por sera e tur. Korupshon ku kos malu bo por sera tur. Semper, laga nos pone un tiki bíblikamente, ku Dios mes a traha hende perfekto den Paradijs, tòg e kolebra drenta pomp'é. Sí, kolebra tambe ta parti di su. Sí, di su kreashon. Ke men, bo ta, bo ta, bo ta ekskluí kos malu nunka. Bo tin ku, loke bo tin ku hasi di limit'é mas tantu posibel pa ibi, nochi, i henter pueblo haña konfiansa den gobièrnu Ku loke ta hasié ta hasié korekto. Esei esei so bo tin ku hasi. Anto en bèrdat nos den e islanan aki tin un problema ku nos nos no ta konfia nos gobièrnu. Awor e proble e problema ta ta nos no tin konfiansa òf ta nan ta aktua pa pone ku nos no tin konfiansa. Esei tambe tin awor e parti ku e palabra ku ta bin dilanti tur ora. Corupcion legal, ta con nos ta mete esakinan hunto? Bo, e ta, e ta, e ta, si, Bijkerk a bini cu e palabra ei, dus bo ta usa ley, bo ta usa ley, pero toch bo, tur hende ta sinti cu e cos cu bo a haci no ta e cos zuiver. No ta e cos zuiver. Pero bo, bo, ban, ban cu e, no, pa mi no, pa no benta, no, no, no make point riba tur hende. Si, si bo tin, si, mi ta gobierno. Mi sa ku Renny ta bende un tereno of Renny ta bende su kas. Anto mi mi ke un tiki sèn fe dje bèn. Mi ta buska Renny ta bon. Mi puntra Renny den su so kuantu ta bende. Renny ta pone kuarenta mil mi ta bende mi kas. E ta pone den koran. Nuende no por kumpra e kas ei bou di kuarenta. Pero mi por bisa Renny tambe, m'a komprende ku Boris ke kumpr'é pa 45. Ami ta cumpra ese cabo pa 80, pero acorda mo e diferencia ey. Pase pa nos ta regle cu otro. Nos ta regle, ya. Entonces e ta un corupcion legal, pasobra bo a cumpra e legal, bo a bay notario, bo a pase. Despues bo topa na chines. Ey, ata ata bo sa. Ey, bo ta mira bo bo a yega practica corupcion legal. Ke? Kiko ta bisa awe? Bo a yega practica corupcion legal, bo sa No, mi ta den gobierno. Abo ta den gobierno. No, bo ta mester den gobierno. Mi ta mediador. Pero bo ta mester. Pero ta atende cu benta di Bo ta mester ta den gobierno. Bo ta No, esey ta mediador. Ok. Pero en todo caso esey entre otro ta corupcion legal. Lavamento di placa. Ya. Ya, mi a gana masha hopi cen cu droga. Ya, anto ki mi ta hasi? Mi ta yega na Boneiru, mi ta drenta ku e maleta, no mende un kontrolá mi, mi ta bai seka Boris, mi ta bisa Boris tene, mi a kome den bo di un supermarket, mi ta kumpr'é seka bo. Mi ta bo ta duna Boris tur su sèn, e e sèn pretu ei a bira legal. Ya, tambe, ya. Esei ta esei ta lavamento di plaka, e was machine. Sí, e was machine, anto nos konosé den mundu di deporte ta hopi in. Ta bo sa? Den mundu di deporte. Bo duna un ehempel di di mundu di korupshon legal den mundu. Kompramente un hungadó? Kompramente un hungadó e manera ke ta bai. Tin bia lo a bisa mi ta bai spesifik no mi ta sali for Boneiru un rato. Si. Bo ta haña ekiponan grandi ku bo tin magnatenan nan tras ku te tras di nan tin kosnan dudoso ta hasi. Si, si. El a sosode ku hopi ku ekiponan na Italia. Italia vooral, si, si. Anto hopi bia e kompra di hungador tabata ta manera un forma pa laba e plaka. Ma koba deo. Si, yega Si, na si, sierto. ta Anto ta p'esei bo ta haña bo ku hopi hungadornan grandi tabata tin haña nan ku problema ku korte ku bo pasobra nan agentenan Ta hendenan dudoso. Dudoso. Ma koba deo. Oyente bo ta lia. Nochi, bon tardi. Bon tardi. Aki ta Alfie Anthony. Kon ta Alfred? Bon. Bo a yega Alfie bek for Anthony. Panama? No, no, ta Alfie Anthony. Ah, sorry, Alfie, sorry, sorry, sorry. Anthony. Dal bai. Mochi, mi ke trese algu dilanti. Dis mi splika, anto bo a bisa mi kiko esaki ta, ku ta korupshon, e sistema ku nochi ta bisa òf ta. Mi tin un frakshon. Mi ta mi ta mi ta kue mi frakshon gewoon, frakshon Alfie Anthony. Aha. Awo mi ta haña sèn di Konseho Insular, pero mi ta wak, e sèn ku bo haña di Konseho Insular tin su manera ku bo tin ku us'é pa bo relatá ku ta kiko bo ta us'é di Konseho Insular. Korekto. Pero mi ta bai hasi asina kiko e sèn. Mi ta bai duna nochi, mi ta hinka sierto sierto sèn de pa nochi, mi ta hinka sierto sèn pa Renny, pa bai hasi kiko pa mi por gana sèn for di e sèn di Konseho Insular. Despues e ora ei mi ta wak nochi pa mi por. tuma algu fo'i nochi, wak algu pa mi tuma serka Randy. Esei mi ke trese dilanti. Ok, me, Ta loke ku nos a trese el nèt nèt den otro, di otro forma, den e benta di proyekto ku tur eseinan. Pero bo tin rason. E e sèn ku frakshonnan ta haña, m'a puntra, mi ta kòrda ken m'a puntra kinan eksplísitamente. IPB. I ta, pero Arian tambe, m'a puntra Arian Wolff. Tin frakshonnan ta lanta un stichting, Komo e sèn ta bai den e stichting, anto e stichting ta atministrá e sèn den sentido loke su frakshon òf e miembro di frakshon mester na yudansa. Bo a duna un ehèmpel, e mester un abogado òf un hurista, abogado ta zona malu, un hurista pa wak un ordenansa di lei p'e wak e ta bon hinká den otro. Otro ta bisa mi mester un accountant pa yuda mi wak e sifranan di jaarrekening. Otro ta bisa tene mi mester un hende ku ta tradusí e e lei ku a bin aki pa mi na ingles o e ta na ingles mi ke tradusí. Dus mil i un motibu e tin. Dus e ta us'é, e ta hustifik'é, tin resibu tur kos. Loke m'a komprondé, no sé si mi ke kontestá asi ta, m'a komprondé Ku mester duna kuenta i rason fin aña. Dus meskos ku bo tin un asi tin kompania no asi tin hende ku tin kompania. Dus ku asi tin ku si un momento dado bo tin ku paga belasting bo tin un accountant ta wak bo kompania pa bo ta traha un jaarrekening pa bo bisa bo na kiko bo usa e sèn. Si tur loke wòrdu usa aiden ta legal pero a hasi korupshon kuné. Bo por prueba e corupcion. Bo por Dus si nan a paga ami, bisa nochi a vertaal, nan nan por mustra cu nochi a traduci binti ley, nan a paga nochi dies sesenta mil cu un ta haña, pasobra si ta mi cu un fraccion ta haña sesenta mil, el a paga den e aña 30 mil na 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 nochi, so nochi a traduci, e tin e recibonan, e tin e documento, nochi a vertaal e onderwijs, kiko kiko ta legal. E deal ke tin ku nochi ku mi ta paga bo e, anto aki rato bo ta duna mi die 30, bo duna mi dies, e ta pone riba papel nunka. E ta riba papel nunka, anto bo no ta ñe Bo ta ñe Por ehempel, den den e nos sa di den e parti di fractiekamer ku tin nan lanta un stichting, un fundashon apart banda di esei tambe hopi bia ta pa destina esei pa bai kore kampaña pa proximo Cosa pasobra esei ta bai den e stichting ku ta pertenesé n'e partido. Anto n'e partido ei ta warda e sèn ei pa nan por kumpra material, kiko, tur esei Mi ta bai bin ku esun di rotonda por ehempel ku nan a bisa kuenta di korupshon. Mi tambe a bisa tin un kos ta robes pero number un ta difisil pa ta tin korupshon einan. Difisil? Difisil. Pasobra talbes ku bo a traha mi kas defunto Norman. Nos tin yamada? Si, nos tin yamada. Oyente bo ta na lia. Bon tardi nochi ku Eber Zaragoza. Kon ta Eber? Bo ta ei. Dal bai. Tende, ami ke bai riba un otro topiko aki no. Isa buta. Anto mi ta hasi mi ta tende un bomboshi kuenti fuhi kubo. Mi prome pregunta over di Fujicubo, nan tabata tin un areglo caba cu otro gobiernonan cu nan tabata ta haya cen, subsidio, paso ami ta mira cu Boyce Antoine skibi cu nunca en cobra kico, nunca en haci nada, awor ta dicon si nunca bon haci nada, awor di ripiente cu tin un otro un coalicion, awor si tin cu haya, awor si tin cu bin cu amienda. Pa comprende, pasobra si ta un areglo ta tin, anto cu e gobierno cu ta sinta awor aki a para e areglo ey ta un otro un cos, fe ora cu bo gobiernonan cu bo ta partidista di dje tey, anto bo ta ta haya of bo ta keda sin haya, un ta ta interesa bo pa haya, anto awor cu tin un otro ta bin acusa cu ta bay stop. Ta besi kiko? Bole a mal interpreta e asuntunan, anto e pueblo ki ta bai bosnan tras tur bia. Anto hopi periodista tambe ta ku ta kontra e koalishon ku ta sinta aki ta bula bai steun. Na Hulanda yen hende ta manda ki si nan tambe ta para trai Boy. Awor ami ke sa, Boy di nunka kobra nada, el a perde mei miyon ku e por a hür kiko. Mi ke sa kiko ta e bèrdat den e asuntu aki nochi, pa pueblo di Boneiru tambe sa. Pasa un felis tardi. Danki. Mi ta dificil pa mi duna un opinion pasobra mi no sa mondongo di Boy su operacion. Loke loke mi por bisa bo simplemente ta esaki. Na mi coge un ehempel di mi mes. Mi bisiña tur dia ta trece su yu cerca mi na mi cas. Mi ta tene, mi ta cobra nada pa ese bisiña. Despues di tres aña mi ta mira ku mi kas ta kuminsá kibra, mi meubels ku e yu ta us'é. Mi por magina mi ku despues di tres aña mi ta bisa bisiña tene bo sa no rabia, pero bo tin ku duna mi un kompensashon pa loke mi ta hasi. Korekto. Ok. Mi atrobe mi no sa. Si bo a skibi ku nunka e kobra di hür ta bèrdat òf nò, mi no sa pasobra mi no mi no ta tei. Ban sali fe di e punto di bista. Mi ke usa nòmber di Boy, e fundashon. Di e fundashon. Ban bisa ku ta bèrdat. E edifisio ta para einan nunka e kobra hür na Fugikibo. Ban bisa ku ta un fundashon di dje. Si. Ku el a permití e fundashon operá ei den, òf e mes a operá tur e tempu ei den, pero awor el a hasié un fundashon i ora el a yega na un relashon komersial. E fundashon ta den mi lugá, N ta paga nada. Dus, un di e reglanan di supsidio, si mi si si mi por yuda Ebert kuné, un di e reglanan di supsidio ta ku e supsidio Su promé parti bo tin ku mustra gobièrnu bo gastunan operashonal. Gastunan operashonal ta hür di e lugá, koriente di e lugá, awa di e lugá, personal ku bo tin den e lugá, ekiponan ku bo tin den e lugá. Esei ta e rekisito ku gobièrnu mes a bisa ku eseinan sigur mi ta dispuesto di supsidiá bo. Si el a kai ariba, sea de ke no a kai ariba of ke no, ke ta pidié, anto laga mi bis'é manera e ta, un ta bèrdat tampoko ku gobièrnu a para su supsidio. Tambe ta mal interpretashon. Ta periodista ta interpretá kos malu, Eber. Ta siudadanonan ku no ta buska drechi ta papia kiko ku ta. Anto e kiko ku ta ei, Ku nan mes no por prohibé, ta bai biba su bida komo un bèrdat. Anto esei ta nos problema na Boneiru. En tin nada di aber ku partidista, ku nada. Pasobra e awe ta bo partido ta na mando, otro bia tin otro partido, e komentario ta keda mesun kos. Ora ku e otro partido ta na mando, tambe e otronan ta ta akus'é di kosnan sin verifiká. Esei ta e problema. Anto un notisia su peliger ta si e no ta completo, si e no ta corecto y si bo no por verifique, hopi bia ta un notisia falso. Asina ta. Oyente bo ta liña. Nochi. Oyente bo ta liña. Alo. Dal bay. Bo ta tende mi? Si, mi ta tende bo. Ok, mi ta contento cu bo ta bo cu rende to, pasobra mi no por laga rende afo. No, ta rende ta mi sosten su. Bo ba comprende, pasobra te tin cu bosonan dos a mester Trae bati balansa, cabes. trae balansa, si. Ba comprende asina. No Pero ta pan nochi pa mi ta boso. contento cu e pueblo ta e pueblo ta reacciona, pero masha poco si. E pueblo ta keda masha kompliká no? Gobernashon ta kompliká. No, e kos no ta kompliká pasobra kòrda bon, ami a bisa ku pueblo ta skohe un gobièrnu pa goberná na su fabor, no un gobièrnu ku ta hasi tiponan di chochorie. Mi mi ta bai trese un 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 algu dilanti nochi. Dal bai. Bo sa kiko ko serio. Paso laga mi laga mi duna bo un. Bo hisa butelo. Bo si. Paso mi ta kòrda tempu ku abo tabata den gobièrnu, mi sa ku bo ta kòrda ku bo tabata tin kuater buelo tabata baha di Hulanda, kuater buelo ta bolbe baha na Bonaire aki. Pa sigui derecho pa Hulanda. Korekto? Si mi ta robes mi ta pidi bo yuda mi. Bo a pidi un dòler. No, dies florin. Awel dies florin. Nan ta baha, nan ta usa e aeropuerto, usa su awa, usa su stulnan, su wc-nan, pero ya tin un sabí punda nenga. Sí. Ta berdad? Ta berdad si of no? Si, ta berdad. Esei ta un eskoho. E partido di mayoria bisa ku no ta bai di akuerdo. Awel oke to. Ma esei ta demokrasia tambe. Awel oke to. Awor mi ta bai trese un dilanti. Kiami e avion JetBlue. Korekto? Awor tende mi ke puntra bo nochi. E JetBlue a hinka Boneiru den un problema. No. JetBlue no problema den niun problema. Boneiru a bai un akuerdo ku JetBlue. Anto e akuerdo ta tin riesgo na dje. No hende no hinka no hende den niun problema. Ok. Ami a bai un akuerdo ku bo pa bo duna mi binti bloki pa luna. So bo ta traha doi bloki. Si, si. Laga nos keda. Ok. Awor, awor bo a disidí, m'a paga bo hasta adelantá. Awor, di repente bo no a entregá mi e bloki. Ta ken, un ta mi, e akuerdo bo no a kumpli kuné. Un, un ta, un. Ma, ma, pero nochi bo no por bay drenta ningun akuerdo. Ah, esei ta otro. Ku ta bay hasi daño na mi pueblo. Ah, esei ta otro. Awor bo ta papiando. Awor tende, awor ami ke puntra bo, splika mi awor, kon por ta posibel ku mi a bini ta kobra tur Pasaheronan ku drenta Boneiru 75 dòler, anto e 75 dòler ei mester bai paga e dañonan ku a wòrdu kometé di un gobièrnu. Mi ke kontesta ta esei. Bon, el a wòrdu spliká na vários okashon. E akuerdo ku JetBlue a bai ta un akuerdo ku a bisa ku e kompania mester tin un mínimo na ganashi, si e no logra esei, e diferensia gobièrnu di Boneiru huntu ku e sektor lo pag'é. Gobièrnu lo paga tres mion, pa hasié fásil, gobièrnu lo paga tres mion, sektor lo paga kuater. E promé a a operá e no a alkansá ganashi. El a bin kobra su pèrdida. Entonces e ta palabrá. E ta palabrá. Awor, tin dos manera ora ku a sera e akuerdo. Por sera e akuerdo bisa tende mi ta ser'é e riesgo di e promé ai t'ei, pero mi tin e konfiansa ke si e koki sigui bai mi ta bai gana sèn, mi ta hañ'é bèk. Òf manera a sosodé awo bisa tende mi no tin konfiansa, mi ta kibra e kontrakt. E ta e ta lógiko. Tin un par di punto masha klave mes, no? E akuerdo ta ta será, pero bo ta tin e parti tambe ku ta toka Boneiru, e parti di merkadea. Merkadea, si, pa bende e e buelo. E buelonan ei. Anto si nos sa den TCB tur hende sa ku a kòrta den e supsidio di TCB tambe. Si. Anto mi ta mira el mas leu, bo tin henter un pakete di turismo ku un tin ku sostené e otro. Tin diferente buelo ku ta bin na Boneiru aktualmente a bin ku e belasting òf e entry tax ku ta drenta i nana, un tin ku sostené otro. Kisas, en bèrdat, e gobièrnu aktual a disidí ku nan no ta bai sigui kore e riesgo ei. Kisas si ta un otro gobièrnu lo a bisa oke, nos ta ban un aña mas kaminda nos lo bai invertí den e merkadeo anto pa wak kon e ta bai. Anto hopi bia nos ta lubidá un kos nochi. E turista ku ta drenta ei na Boneiru, el a paga e entry tax, el a paga huur auto, el a kome den restaurant. El a Nan kumpra. ta bai riba e palabra di un Burnelage di den pasado ku a papia over di e spin-off Effect. effect ku ta bai tin. Pero tin raport ku ta bisa ke e turista merikano vooral ta gasta pa dia akinan si e ba. Si mi ke e ta kode 150 dòler pa dia, dus e keda Pa kabes. Pa kabes. Dus, dus en bèrdat Un ta e ticket so y no ta e entry tax so. E tin mas sèn ta bin. Pero no lubida tambe el a crea trabou. Sí, el a crea trabou tambe pa mas hende pasobra bo mester ta den hendenan cu tin cu traha den e sector di handel cu e avion. Sí, sí. Dus atrobe ta un escoho politico cu e gobierno a haci bia pasa cu a resulta den e prome aña e compania no a gana sèn. E gobierno ke dicidi cu tende mi no ta sigui core riesgo mas, si e meneer no ke bay un otro acuerdo mi ta stop e relacion. El a caba. Ta den mundo di business y y si mester sa mas miho cu tur hende den mundo di negoshi e factor riesgo t'ey semper. Juist. E por bay bon, e por bay malo. Oyente? Oyente bo ta liña. Nochi, ta mi mes atrobe, Evi Zaragoza. Bisa mi. Awor ku mi tin un otro un pregunta. Dal bai. Kiko a para di e kai plaka ku a sali kana for di e hospital su so bai keiru ei ku security guard ku tur kos anto un un koi plaka asina grandi a disparsé anto no e nin sa ta unda el a bai. Bo por bisa mi ta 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 unda nos ta aki? Paso e programa aki e programa aki tòg ta pa hasi pueblo pa nos tur siña. Claro. Awor ami ke siña, ami ke siña ku Ministerio Públiko tambe ta korupto, ku nan no ta saka e hendenan ladron ku tin den hospital e ka bai ke kai plaka. Paso niun hende no por drenta djafó bin kue anto tin security guard. Pasa un felis tardi, bon fin di siman. Mi ta felis tardi, mi ta aprecia bo semper ora bo ta yama, de bes en cuando bo ta bo ta bo ta pasa e dede, mi ta feile, pero e dede no sigui bai, ho ne? Ta nada. Esey ta ta mi cu Eber nos nos sa con ta hacié cos. Awor Eber a haci Ministerio Publico tambe. So ke pa ami spliké Poco ke dia a cu koe. Bo mira poco dia cardinal, pastor. Pastor, si, si. Pastor bo mira. Pero bo a gané pasobra e ta e ta domi di Partido Democrata, bo a bisa ami ta pastor di henter pueblo boneriano. Mi tin mas hende ku den den mi parokia. Oke. E pero awor e ke pa mi bisa ta ke a koe e e kai plaka kon a kana kuné sali fe i unda e ta. Bon, Ministerio Publico tin un ròl atrobe, Eury mi amigu. Un ta un ròl ku el a kai fei shelu. Ta un ròl traha den e struktura demokratiko ku ta bisa e Ministerio Públiko tin e úniko ku tin e poder di persiguí hende òf keda sin persiguí. E diskreshon e tin. Pero e lei ta bisa tambe, lami lami tende oyente, oyente ku ta na liña. Pachi bon tardi. Bon tardi mi amigo. Scuchando bo programa djayera no. Mi ta haña locual cu Cyril tabata trece dilanti como miembro di Conseho Insular, anto cu su trabou, mi ta haña e tin cu scohe sea su trabou of miembro Conseho Insular, paso e cono a negocia si como representante di pueblo e no por divulga su co, e no por haci su co, e tin tene claro cu su trabou ke mende como ora bo ta representante di pueblo, bo mester tin interes pa pueblo, pero te biendo e. E ta defendé su trabou i su interes personal. Ya, ma como leu yo wen. Anto Anet bisa ke men di e ku su otro kolega tambe ku ta konsehal ei, nan ta traha na e mesmo lugá, si nan no por hasi, nan sa kos, anto nan no por hasi kos pa bienestar di pueblo manera bo a puntr'é kon preis di tal i tal i tal ku haltu, anto nan mester drenta, anto nan mester traha pa pueblo, ta nada, si ta di pueblo nan no sa hasi nada kuné. Anto mi ta kere nan mester, nan mester tuma nan retiro. Sigui nan trabou, laga trabou di Konseho Insular keda pa esun ku sí por divulga e konan i hasi e konan. Bo komprendé? Bo komprendé. Esei ta mi, esei ta mi pensamentu i sugerensia na nan. Ok. Bon? Danki. Danki. Danki, Fermin. Mi ta bin bek riba esei di otro di, di otro dia. Sí, e mesun lei ta bisa ku si dado kaso e Ministerio Públiko no hasi su trabou di persiguí, Kalke hende ku tin interes, Ebert mes, por usa artíkulo diesinku segun mi di ordenansa di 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 buki di kastigu di penal pa bai korte bisa korte obligá Ministerio Públiko pa hasi. Mi ta dis duna un ehèmpel no pa mi lanta niun herida. Dia ku Ministerio Públiko na 2008 a bisa ku e no ta bai atendé nada ku loke tin pará den zwart boek ku a skibi e tempu ei. Nos a usa artíkulo diesinku, nos a bai korte i korte a habri e kaso bèk, eksigí di Ministerio Públiko pa hasi investigashon. Grita so ku kos ta korupto no ta logra. Pa hamia hende korupto a yega, no, laat mi pone otro manera. Den nos demokrasia, mi amigu Evert, nos tin un regla di oro. Tur hende ta inosente te ora bo prueba su kulpabilidat. Nos no konose e sistema tira promé despues puntra. Dus bisa ke ta ladron despues pidi e despensa. No. Nos sistema ta bo ta ladron ora bo wòrdu prueba di ta ladron. Tanten ku bo no wòrdu prueba di ta ladron bo ta un sospechoso. Ta sospechá ku bo ta ladron. Ta pa e motibu ei e lei ta traha pa protehá tambe bo integridat pasobra un si no kalke hende ku no gusta mi, no gusta bo ei, bo ta yama bo ladron, sinbèrgwensa, un sort di kos. Ki ora ke ke no ta asina e ta funshoná. Dus nos mester kuminsá komo isla, no ta abo so, no kier ku ta abo so ta robes den esei, skol. Nos skol, nos enseñansa no ta siñando, edukando, formando nos muchanan pa nan komprondé kon komunidat ta entra den otro, kon e podernan ta ta repartí. Nos ta kere yen kos ku ta den mundu di fantasia nan ta biba. Meskos ku ántes nos ta kere ta shon gezaghebbu, no, shon gezaghebbu tambe tin regla ku e por pasa fe dje. Pero nos ta kere of no kere ta shon diputado. No! Shon diputado tambe tin regla. E por e por kore e por hasi kopa loko. Pais ta di dje. Ta un. honor p'e sirbi pais, no robes pa drechi. No ta nos tin ku gradisié p'e sirbi nos no, ta e mester gradisí nos ku nos a dun'é honor p'e sirbi nos. Anto nos ta pidi di dje simplemente hasié ku rèspèt, hasié ku dignidat, anto nos ta keda vota pa bo pa resto di bo bida. E punto ku Fermin a trese no tin tempu mas. No, si no tin pida tempu. Ta un punto hopi bálido. Si. Pasobra komo miembro di Konseho Insular ami haña ayer e programa e persona e konseho. E konsehal. E konsehal mañele hopi swak. Wak si mi ta den un funshon anto ku mi no por divulgá algu. Pa motibu di mi funshon, anto mi ta den un otro un banda kaminda mi mester por duna mi pueblo informashon, anto mi tin ku skohe. Esei tambe mi ke yuda Fermin Guapo. Den nos Wolbes. Sí, mi ta koba den. Den Wolbes ta pará dos kos. Laat mi koe ku e funshon promé. Den Wolbes ta pará, mi tin den seka mi aki, ta pará artíkulo mi sa kua, ta bisa eksplísitamente kiko un miembro di raad no por ta pareu. Ku no ta konta konta Contability. Si contability si dus ku bo no por ta dos tal kos anto bo ta miembro di raad esei ta un. E di dos den miembro di raad loke mi a splika señor Vrolijk ayera ta bo no por wordo persiguí den Eilandstraat pa loke bo bisa den Eilandstraat. Ta p'esei si mi a ofende bo den Eilandstraat antes hende ta challenge bo bisa bo mi ta bin para warda bo na Pasagran, bisa loke bo a bisa era sa bis'é riba e balkon aki. Pasobra si bo bis'é riba e balkon ei, mi ta hiba bo polis pasobra bo ora bo a ofendé mi. Pero si mi ta lag'é ei den, natural, un hende homber skòp a yega dal bo tòg, lo modo di papia, a buska bo pa bringa kuné. Pero pa lei, loke mi bisa ei den, no por wòrdu, no por wòrdu persiguí p'e. Ya? Oke. Awor esun di e trabou di dje ku esun djayera. Mi por maginá mi ke tin e problema ei. Pero esei bo ta sa delantá. Ta, juist. Ja. Of bo tin ku bisa tene pa tal pa tanten ku mi ta miembro di raad, mi ta pidi mi retiro di duana, di e kas di duana. Pero e problema ta kon e ta biba. Ke nuebe shen dòler e por biba. Dus e ora e ta bin e otro diskushon ku sera mester ta full time si of no. Dus oke, full time tambe ta un solushon. Pero bo si solicita un otro problema trae full time. Renny ta traha na bia. Trahador mi mi por mag mi ta mi ta ke duda kon yama bo bo director. Ma mi sa yama Wancho. Ba ba wordo scoge miembro di raad cuatro aña. Cu Wancho ta permiti bo bay traha full time. Full time, full time. Anto anto bo funcion ta keda bashi. No, nan tin cu yene. Ok, ke ora bo caba bo mester haci un areglo. Ku bo tin nan ta e terugkeerregeling. Si mi yega na e regla ku mi doño trabou mester duna mi liber, mi mester tin un otro areglo pa garantisa ku ora mi no ta mas ta sirbi pueblo, mi bai kada ta pidi limosna pasobra mi a bai sirbi pueblo. Bo ta kohe manera un Nina. Nan ta e terugkeerregeling di RCN. Pero meneer si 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 Vrolijk bira diputado, enton e sea mas di duana. Pero e ba komo diputado e tin ku bai bek. Ya. Pero ke men atrobe ta nos mester regl'é. Pero nos no ta regla nada. Nos ta dal bai. Ora nos a hañ'é, nos ta haña nos ku problema. E ora bo ta bo ta bai buska kon pa bo solushon'é. Tempu di nos, nos tabata sinta einan, nan tabata permití ku komo ámtenar mi ta haña vrijstelling van dienst, anto mi ta full time dediká na mi raad. Mi ta keda kobra mi salaris di meneer di skol of e tempu mi tabata traha na gobierno, anto mi ta haña riba dje mi ta haña ora e toelage di seishen e tempu ochoshen florin mi ta kòrda. Dus ta tur kos ta regla bo tin ku regla den lei. Anto ken tin ku siña nos pueblo atrobe? Gobernantenan, skol. So si no nos nos pueblo ta kana ku idea rònt riba e isla aki. Bo sa tin bia mi ta dal un drinks na un bar o kos. Ora mi tene nan bo no ke reakshoná mi mi karakter asina. Pasobra e ta parse komo si fuera mi ta mas sabí òf mi ke hasi nan ménos. Pero hende ta kana ku idea den kabes ku ku ta klòp ètòl den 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 nos sistema. Ètòl ètòl e ta klòp. Bon nochi, nos a yega aki. Nos a yega. Mi a haña chèns di pasa juffrouw. Djaluna nos tin Shahaira. Ta fe Hulanda. Ta wosé ta un ora largu p'e papia deshogá su kurason. Dus djaluna klabá. Hendenan di Rincon, su amiganan. Shaira Cecilia van Figueroa. Figueroa. Of Figueroa ta su su meisjes no. Segun mi ta casa Cecilia. Pero ok. Figueroa tur hende conoce. Shaira lo ta nos huesped djaluna awo. Te djaluna cu Dios su poder. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti.